قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحسن كل شيء خلقه وكتب إحسانه على من خلقه، الذي علم بالقلم، وخير ما علم القلم شرع بارئنا الأكرم، سبحانه من علمه الإحسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على العارفين وعمدة المفتين وبغية المسترشدين سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ويا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, Аллагь буюрса, бугюнгю ваъза-насигьатыбыз бир-бир соравлагъа жавап бермек болажакъ, къардашлар. Артдагъы вакътилерде кёп гётерилеген, кёп айтылагъан сорав, къардашлар, адамлар машин аламан, яда бизнес этемен, яда гьайванлар аламан, яда тавукъ саламан, яда уьй этемен, яда яшларыма жыйын этемен деп айтып, Аллагьдан къоркъмай, банкгъа барып процентге акъча кёп алагъанлар болуп тура артдагъы вакътилер. Олар процентге акъча алмагъа гьарам деп айтса, шогъар къулакъ да асмай деп, шулай ахтарагъанлар, сорайгъанлар бола, къардашлар. Гертиден де, булай алып къарагъан заманда, гьалиги заманда кёп халкъ, гьатта межитге гелип къарасанг, иманы, дини булан адам деп айтагъан йимик шулай адамлар да процент деп айтагъан гюнагьгъа гире, къардашлар. Шогъар, шону енгил алып да къоя. Имам Агьмад оьзюню Муснадында, китабында 21450-нчи аят номерли гьадисинде, токъташгъан гьадис, къардашлар, булай айта. عن عبد الله بن حنظلة, Гьанзаланы уланы Абдуллагьдан гелди. درهم ربا يأكله الرجل وهو يعلم أشد عند الله من 36 زانية. Билме де биле туруп, 1 диргьам акъча, алдынгъы акъ темир акъча болгъанда, 1 диргьам акъча рибадан, процентден гелгени билме де биле туруп, шону гьарамлыгъын англама да англай туруп, эгер де инсан шо процентни акъчасын ашаса, шону къолласа, шону къоллагъанда болагъан гюнагь 36 керен ят тиштайпа булан къыдырып къазангъанда къазанмагъа болагъан гюнагьдан да артыкъ деп айтды дей, къардашлар. Ибну Мажагь 2273-нчю номерли гьадисинде булай айта: بطونهم كالبيوت فيها الحيات ترى من خارج بطونهم. Шо процентге акъчаны алып, шону къоллайгъан адамлар гьакъында эсгере туруп, булай гьадисин гелтире Ибну Мажагь да. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда шо процентни къоллайгъан адамланы къурсакълары уллу уьйлени йимик болур дей. Шишип. Къырдан къараса, ич яны гёрюнер, ичи йыланлардан, акъраплардан тыгъылып толуп болур дей. Шу къайдада, къардашлар, шолай адамлагъа Аллагьу Таала азап берер. Гьатта Ибну Аббас разияллагьу ангьу айта: إنه لا يقبل من آكل الربا صدقة ولا جهاد ولا حج ولا صلة. Шо процентни юрютеген адамны не этген садагъасын, не къылгъан гьажын, не Аллагьны ёлунда этген къазаватын, не оьзюню ювукъ къардашлары арасында юрютген къардашлыгъын Аллагьу Таала къабул этмес деп айтды. Ай, шо процент юрютюп тургъан чагъы заман, мунда айтмагъа сюе, къардашлар, Аллагьу Таала о адамлар этген амалларын къабул этмежек, шо процент деп айтагъан гюнагь ишни къоюп, тавба этип тюгюл эсе деп айтмагъа герек. О саялы, къардашлар, гьали болгъунча шу гюнагьгъа тюшгенлер бар буса, Аллагьу Тааланы рагьмусу дагъы да артыкъ да эркиндир. Иншааллагь, тавба этип къайтсакъ, Аллагьу Таала бизин гюнагьларыбызны гечер. Экинчи тувулагъан масъала, къардашлар, гьалиги заманда янгы къошулгъанлар арасында сёз бола, эришив бола. Булар бир аз заман яшагъан заманда Ата-ана айрыла, ата-ана бир-бирине айрылгъан заманда яшлар къала ортада. Атасы бир-бир гезиклерде атасы бола, анасындан яшларын айырагъан, бир-бир гезиклерде бола, къатыны, анасы атасына гёрмей къоймайгъан. Шулай яман зат айта туруп, атаны гьакъында яман сёйлетип, ананы гьакъында яман сёйлетип, яшланы ичине оьчлюкню, душманлыкъны сала туруп, яшланы ата-анадан айырагъан кюй бола, къардашлар. Маслагьаты зат, онда-мунда баргъан заман айтагъан кюй бола: «Олай, эрим къоймай мени яшларымны гёрмеге», — деп. Яда къатыным къоймай яшларымны гёрмеге деп, шулай арз этеген, кант этегенлер бола, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссаламдан гелген гьадис бар, къардашлар. Ан Аби Айюб ал-Ансариден геле бу риваят этип, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта эди: «Ман фарракъа байнал валидати ва валадигьа». Ким я баланы да, ананы да арасын айырса, дей, ахыр къыямат гюн болгъан заманда шу айыргъан адамны да, оьзю дюньяда кимни сюе эди, лап да оьзю бек сюеген адамны айырар, дей, ахыр къыямат гюн болгъан. Оьзге гьадисде айта: ананы да, баланы да ким айырса, дей, о къызардашны, эркъардашны арасында сёз этип, питне этип, ялгъан айтып, кисдирегенлер затлар бола, шулай айырса, лаъаналлагьу. Аллагьу Таала шу адамлагъа налат берер, дей. О саялы, къардашлар, олар айрылып, бир Аллагь сюймейген иш болгъандан сонг, о Аллагь сюймейген ишни артыкъ узатмагъа да тарыкъ да тюгюл. Яшланы къоймагъа тарыкъ, атамдан сёйлемеге де къоймагъа тарыкъ, анамдан сёйлемеге къоймагъа тарыкъ бола, къардашлар. Дагъы да тувулгъан соравлардан бириси, къардашлар, гьалиги заманда бир-бир ерлерде, къардашлар, бир мотгъа чыгъып бара дей, тавукъ болсун, башгъа оьзге жанлар болсун, яда ит болсун, шоланы именно ябушдурмагъа деп айтып сакълайгъанлар бола дей. Яда буса шоланы ябушдурагъан, шо собачий бойлар болуп, шулай затлар саялы ябушдурагъангъа деп айтып сатагъанлар бола деп бар, къардашлар. Ай, китапларда айта: «Ва яхруму», китапларда айта: «Ва яхруму байъу дики ли мухарашати ва ли кабши ли мунатахати ва куллу ма юадди ила маъсиятин». Не гьайван болсун, башгъалыгъы ёкъ, хораз болсун, ирт болсун, башгъа оьзге ит болсун, башгъалыгъы ёкъ. Шолар гележекде шоланы ябушдурмакъ учун шулай ниятны сата буса, шону сатмагъа да, алмагъа да гьарамдыр, дей. Неге? Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алейгьиссаламдан гелген гьадис, Ибну Аббасдан гелген гьадис бар. Ибну Аббас айта болгъан: «Нагьа Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам ани тахриши байнал багьаими», дей. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гери ура болгъан, яратмай болгъан гьайванланы бир-бирине ябушдурмагъа. Шоланы бир-бирине ябушдурмагъа гери ургъандан сонг, шоланы байлавлу болгъан ишлеринде сатыв болуп, алыв болуп, шолай затланы этмеге де гьарамдыр, къардашлар. Бир гесек алдын бириси хабарлай, бу гьали гьайванланы алып сакълайгъан адам, къардашлар. Бириси хабарлай, бир бузавну, бузавланы, гьайванлар, бузавлар сакълайгъан бир адам бар. Мен шону янына бардым дей, бир бузав алмагъа сююп. Бу баргъан заманда шонда бир, оланы бир породистый бир уллу гьайваны бар эди. Мен породистый затны алса, ари тез семире, уллу къаркъарасы бола, эт де, зат да кёп алагъангъа, шогъар дамагъып чыгъып айтдым дей. Шу гьали бугюн тувду шу сыйырынг сени, бала тапгъан. Бираз сютден айрылгъан заманда шуну мен сатып алажакъ эдим. Ярай буса, сатма биревге де, бираз заман сакълап магъа сатарсан, мен алажакъман шуну деп айтдым. О гьайванны еси айтды дей: «Мен сагъа 3 гюн беремен. 3 гюнню, уьчюнчю гюн гелип сен шу бузавну алсанг, аласан, алмасанг, сени йимиклер кёп бар, башгъа адамгъа сатажакъман», — деп айтды. Сютден айрылмагъан баланы, къардашлар, шариатда сатмагъа гьарам деп айтып эсгере геле. «Ва яхруму байъу валадил багьимати ма лам ястагъни анил лабани ва батала», — деп артына тута. Эгер де гьайван, бала сютден айрылмагъан буса, сютден тоймагъан баланы сатмагъа гьарамдыр. Эгер де сатып къойса да, шо сатыв да болмас деп бар, къардашлар. Имам Субуки, бу бир дискуссия зат эте туруп, имам Субуки токъташгъан бир сёз де бар. «Гьурмату забигьи уммигьи маъа бакъаигьи», — деп айта. Бу имам Субукини бир дискуссия этген заманда оьзю токъташгъан версиясы. О айта, эгер де сютден айрылмагъан баласы соймакъ булан, анасын соймакъ булан, шо сыйырны артындан сютден айрылмагъан гиччи бала къала буса да, шола ананы да соймагъа гьарам деп айтгъан имам Субуки. Нечик де аслу мурат мунда, къардашлар, бир аз сама сакъламакъ тарыкъ бола. Анасын сойгъунча алдын, яда анасын сатгъынча алдын, яда бузавун сатгъынча алдын, шо гьайванланы да айырмагъа гьарам бола, сютден тойгъунчагъа деген зат айтмагъа сюе. Гьайванланы шолай ананы, баланы айырмакъ гьарам болгъан буса, адамлар арасында шулай татывлукъ салмакъ дагъы тем более бек гьарамдыр, къардашлар. Дагъы да булай бир сорав тувулгъан эди, къардашлар. Бириси хабарлай, къатыны больницагъа ята, яшгъа токътагъан заманда, оьзю заманы гелип больницагъа ята. Яшдан къутулгъан заманда больницадагъы бир-бир къатынлар, бирлери сютю бола, бирлери къатынлар сютю болмай, къардашлар. Баягъы ана оьзюню сютю ёкъ заманда, яш йылагъан заманда чыдап болмай буса, болмай айта буса, ярай, сютю барлагъа, олай ярай буса, мени яшымны ичир деп айта. Китапларда айта, къардашлар, къатын гишиге ят яшын, ят адамны яшын ичирмеге ярамайдыр, эгер де шо къатын гишиге эри ихтияр берип тюгюл эсе. Гьали шулай масъала тувулгъан заман, айрокъда жагьил яшлагъа, жагьил уланлагъа айтаман, яшгъа затгъа барып токътагъан заманда къатын гишиге шулай затны айтып англатма тарыкъ. Эгер де шулай чарасыз положение болса, олар ашыкъмагъа, башгъа ят адамны яшын эмчек ичирмеге сюе буса, эрине айтып, звонить этип, шондан ихтияр алып тюгюл эсе, ят адамны яшын ичирмеге ярамайдыр, къардашлар. Бу бир яны. Дагъы да нече керен случайлар бола, къардашлар, шу ерин билмей, башгъа къатынны яшларын ичиреген кюй бола. Яшлар 2 йыл болгъунча, эгер де яш, къыз болсун, улан болсун, къатын гишини беш керен сютюн ичсе, о яш, къардашлар, эмчек къызардаш яда эмчек улан болуп токътайдыр. Эгер де къатын гиши де больницагъа баргъан заманда бирев яшын ичирсе, язып алмакъ тарыкъ, къайда турагъан адамдыр, кимдир, атасы кимдир, анасы кимдир, ким биле, уллу болгъан заман